Sí, Shan, ta asina ki bo mesa dia 7 nos a bai Parlatino, kaminda nos a partisipá ayanan den e reunionnan di Parlatino ku tin, manera bo sa nos ta miembro di Parlatino, anto a toka nos e honor di drenta den e den e direktiva di e komishonnan. Ami mes a bira visepresidente di e e tema di medio ambiente anto i marinas. Sheldry Osepa bira tambe visepresidente di e e komishon ku ta genero i i niñez. Anto Ramon Yeung a bira sekretario di e komishon di labor di labor. Anto den e parti di mi nos a prepara un ley cu mester la wordo acepta door di e mesa di camara di directiva di Parlatino. Esey a sosode djaweps, fe djaluns a bay nos a na instala nos djamars, nos a traha te djaweps riba e ley. Anto e lei akinan ku mi ta presentá akinan ku bo ta mira aki, esaki ta e lei ku nos a aseptá na e mesa. Anto e ora ei ami mester a present'é den Asamblea General kaminda mas di 20 pais ku tur nan miembronan a bini kontra ariba 300 piku miembro den e sala grandi na Parlatino den Asamblea. Mi a presentá e lei aki anto ku Asamblea tum'é den su totalidat.